Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain? Rohingya báiyain ókkol, Arkanor hókdar, mirasdar, mujahidinor sáñti báiyain, mujahed báiyain ókkol, ARSAr membar ókkol, onora hárottún Allaye aramor sáñte rakók. Ó báiyain, añára ekkán hotá de no hoi fáñllaya, Amir sábe de dhak diyé de hékal, dhak zibá diyé Amir sábe ziín boyan lamaiyé, no buzó? Fua ailla kúci, honó ferecan sára fua hale añára kéladula goittám de zobinor bútore táiti kúci íba Allaye faa faiyé. Amir sábor zubanottú failam. Buijjó né báiyain? Dilor mazé ziín guzoijjíl, dilor mazé ziín zoippíl, híin Amir sábe aijja kúlasa boyan gorí di félaiyé. Zendilla dile dile goittám, Mogoré eén goríbou, Mogoré oón goríyum, Mogoré eén goríyum, añára héen gorí dile dile goittám diya, iín Amir sábe aijja kúlasa, zendilla dilot guzoijjé, héndilla boyan gorí diye, alhamdulillah. Mor báiyain. Hotá buijjó né, Rohingya báiyain? Amir sábe eke eke duibar dhaikké ya. Óine? Cíkkita, acíkkita. Onora bekkín aizogói. Héen hoiyáre Amir sábe ya dui motto dhaikké. Tuáñra ziín decór dháke asó, ziín zai faribá, iín ar luçi no táikko. Tuáñra zodi luçi tágo dóile, tuáñra dec bidecót asé de híin loi báiyain no kúalaiba, hándano no kúalaiba, decóttu no kúalaiba. Fura Rohingyattu onorattún dec bidec asé de híinottú hotá yián hoó foribó. Yar baade onorattún dec bidecót mazé asó de báiyain, onorattún héçe luçi táikke, kemot luçi táikke, uçí luçi táikke, híin aththanile thiañ no diya foribó ar. Onora híin bondo gorá foribó. Buijjó né? Saiyó. Ítara onora gurúfor sáñte tulí dila mottor tará 1 lak 15 házar, 20 házar, 30 házar, 40 házar, 50 házar, 60 házar, 70 házar, héndilla thiañ fa. Toi ítara héçe jihad goittó zaibo né? Eén thaimor mazé zendilla farai aiccé zobin dahá no za, incáallah bóli Arkanor zobin dahá no za, bekkín maa boin dahá giyé de, baf báiyain dahá giyé de. Naine tuare farai aiccé de ya. Iya héndilla gorí faro giyé na. Fiñárar sang faro fán. Zendilla fiñárar sang aiccé fán, héndilla gorí faro giyé. Amir sábe dui motto dui motto dhaikké ya. Bekkín aiyó. Zobin laadde óile. Héen hoiyé de no ni. Tuáñrattú átiyar dóribolla azzú no lage? Allar rastar mazé musolmanottú átiyar dóribolla azzú no lage? Tuáñrattú iman asé né náki nái? Rohingya koum. Ziín luçi luçi ar hoór, zai farodde híin. Mole mastor héçe ar no kúalaiyó. Elóm hásil ar no goijjó. Buijjó né? Sañdabazi ar no goijjó. Kemor mazé modot gorá bon gorí do, Rohingya báiyain. Hotá buijjó né? Iín bon goró. Onora hítara mojburit foille mottor, eçé aththa mottor, onora thiañ dodde tolla híyan luçi luçi hádde. Tarattú ki homi? Arkanor zobinot hái no fare de héndilla hár. Arkanor zobinot soli no fare de héndilla gorí dórer. Híinoré miskin no dórer. Fura duniyaye. Rohingyare. Bangladece no hádde mas híin ítara hár. Bangladece no hádde gusso híin ítara hár. Bangladece no findé de hoor híin ítara findér. Hone? Rohingyar kemor mazé Rohingya maa boinain ziín baf báiyain asé híine. Hotá buijjó né báiyain? Iínoré tuáñra híba bon no goillé, iíne zibonor mazé jihad goittó no zaibo. Dhaikké de ottót mazé age ena no dhake, tuáñrare no lo. Yían fura koume buijjé, óine? Ehón de dhairek kúlasa dhaker de, cíkkito óite, acíkkito óite aizó goi, omanúic no hoiyé, saiyó eçé yó omanúic no. Ziín koumor bútore ziín omanúic asé iín no. Ziín Arkanor zobinot aiyóre zindigi bosór zetodin hók loi no fare, etodin eçé tákibo, háibo, loibo, jihad goríbo, íba aibá de. Héen hoiyé de no ni? Zona, dhol báinge bángori zogói. Nare tokbir, matát mane kofon bañdí kolma córif lekí diyaré, matát ma kofonor mazé kolma córif lekí di, bas zogói. Nare tokbir lekí di, Allahu Akbar lekí di. Kolma córif lekí diyaré, jihadi héen hoiyaré, Allar rastat jihadi zan doiya, nizor hók loiya, nizor zobin loiya. Dua loi beci beci cúkuriya báiyain. Yián to añára Jamal Hosen báiyor voice clip an sibi diyé añár fuañijja. Allaye kobul gorí louk, monzile moksud foóñsai douk. Ziyán niki niyot goijjé yían. E báiyain, ehón beggúnottú abas tulá foredde, sóiyi hókkani robbani ziín asó, iínottún añár hotágan onoráttu cúndor lage né só. Iya onorá ziíne niki abas tulíba, iínottú abas tulá foredde, iya eke eke duibar dawot óigiyé goi, duibar dhaka óigiyé goi. Aróbbar dhakito hoó, añárar amire muhtaramore, tóile aróbbar dhakiyóre zodi no, noóile ehón lamiyóre, fottí fara fara góliyóre, 15 bosór óite dóri 50 bosór foijjonto, en bazur kolát dóri dóri, tañárar uottú kil mari mariyóre mura bútore gólai felto hoó. Ar honó nosiyot nái. Tañárar uottú kil mari mari fottí zonoré mura bútore thani thani gólai felto hoó. Ekkán asé de rasta, ar nái. Hotá buzí faijjó né? Ei yián do abas. Yián sára ar nái. Hotá buzí faijjó né báiyain? Onorá fottí ekzonoré hoóidde ekkán hotá. Onorá zetará niki hókkani robbani, hókkoré abas tulór, ítarattú ehón abas yián tulá foredde, eke eke ekbar, duibar, tinbar óigiyoi. Sairbaror mazé fara fara góli góli fara fara zai zaiyóre, thani thani dóri dóri, Mog koume, Borma koume dóri óre loigiyói de endilla gorí gorí, engorí buska buska dóra, ciyale dóra fán dóri dóri, beggún mura bútore gólai felto. Eçe tinnúa tinnúa kiló maitto hoiba dóri óre. Hátiyar lobi no hoó, en hoó hoiyóre. Esára ar kessú nái, e Ruáingga koumolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile yar baade báiyain, añára ekkán hotá aros no gorí hoóidde, mazé mazé goilló goijjí, no goilló no gorí, fura koume eri hon hotán buli hoilé, Moge añáráre zulúm kiyólla gorí faijjé? Moge añáráre maa bóin mari kiyólla faijjé? Fara zali kiyólla faijjé? Farattú niyalai kiyólla faijjé? Mor báiyain, añára yián fura koume yián aros goijjí né? Goilló goijjí, no goilló no gorí. Yián óilde hotá ki hoi faro né báiyain? Mogoré zodi farattú zana doiya no táito, Mogoré zodi farattú dhahoiya no táito, zindikir mazé maa bóin farar mazé zulúm no háito. Zindikir mazé tará fara furai dito no háito. Hotá buijjó né báiyain? Thaim ibá ta, ibá ta. Moge zibá zulúm gorér ibá ta, ubár no. 9 October ubár no, ibá ta. 2024 ibá ta. Buijjó né báiyain? Ítarattú fara sáf né, naki farar mazé hótara asé? Yián añára nize zanai dir goi de, Mogor fuain udún asé de, Mogoré nize zanai dir goi de, hétolla maa bóin hótom óiye de Arkanor zobinor mazé. Yián mazé geranti asé. Yián mazé geranti asé hoóidde. Zindikir mazé no maa bóinottú zulúm há foittó, no fara furai di foittó, no maa bóinottú besara ówa foittó. Zodi iín zana diya no tákito bóli. Iín buzó goi báiyain. Há farar mazé keñça asé né keñça nái, zanai diyé de hétolla Mog urucul goliyaré tuáñra neli de goi en goi de. Zodi hín zana diya no táito bóli, tarattú Mogottú hóuf táito, dor táito, héçe zurur arsa táibo farar mazé en goi. Kiyólla? Tará honó hóbor no faito dua. Arsa nái de fara, híyanottú dó no zaito, hétunor mazé. Fura koumottú añárattú yián zana asé né? Honódin no zaito. Hámokké hóuf táito. Mor báiyain buijjó né? Hámokké dhor táito Mogottú. Mog yá kúlasa azazi feddúl gorí góle gorí kiyólla, zulum goríbolla. Zana doiya asé de hétolla, dhakoiya asé de hétolla, tará zonom diyé de fuain asé de hétolla, Moge zonom diyé de fuain asé de hétolla. Buijjó né báiyain? Mogor fuñta fuain, natta fuain, bade sade, hísara fuain, malakkol, giya, Abu Majid sáb, ami, Abu Majid sáb ban sade giya wa, pagón ókkol, beggún pagón asé de Mogor, magi ókkol, magi, magi, hínoré magi hoó de ri, pagón ókkoloré magi, magi ókkoloré pagón hoó de ri. Hín asé de, yíanolla, aijja añára maa boin de zulum háiyore besara, edún tal tal mari faijjé de Moge, mor báiyain. Buijjó né? Hétolla Amir sábe aijja kúlasa hoi diyé dé. Iín añára barbar aros gorí dé kiyólla, Arkan zaile zogói, tuáñra age Ruáingar bútoror giya munafek fúrai felo, saf kiliyar. Híballa matibó de ibó fúrai felo. Hén kiyólla barbar hoó de Arkan zaile zogói añáttu. Age munafek fúro. Iín barbar hotá yíanolla hoó de. Aijja Amir sábe barabor lamai diyé iín. Híba hótom goillé Arkanor zobin cánti. Híba zodi goijjé héen goillé Mog eri di táibo goi. Hotá buijjó né? Moge ar rasta no faibó de. Moge ar honó mikká rasta no dekíbo, tuwai no faibó, koumoré zulum goríbolla. Mog hándak zaibo de hétunor mazé. Nizor bútore ziín asé, firka háñtaccúa maner de híin, híin hótom gorí fela foribó. Islami dórmo uggúa maner de íba baade, ziín háñtaccúa mikká firka, háñtaccúa mikká dórmo maner de, iín kiliyar hótom gorá foribó age. Híin hótom goillé mottor Mog koum hándak zaibo de héttu eri diyaré. Héçe honó zati Mog asé de híin honó héçe, noóile tuáñra lakór mazé fañs zon faiba de. Ziín zati futi Mog asé híin. Hoçé dhahait guruf híinot. Bekkún faltu Mog ókkol híin. Buijjó né báiyain? Tará añáráre uldha kola dhakito de, Amir sábe aijja barabor hoiyé uá. Tará kola de. Báca hoó de inoré hoó de kola. No buzó? Mor báiyain, tará añáráre uldha kola dhakito de, añáráre uldha suluk kutuwal faito de eri. Hotá buijjó né? Furularé zaga dile, gas mari fele de. Iyá yó, híin furula de. Hétolla hoóidde furular cíyor no táfan, alai fela foribó Arkanottún. Furular cíyor uddú no tákafan. Mor báiyain. Hétolla hoóidde, ziín Ruáingga Mogor fuain asé, Mogor zonom diya fuain asé, iín age hótom gorí fela foribó, saf kiliyar. Amir sábe boyan diyé de no né, zedin tará laimibó, hédin dekíba Arkanor hálot, Mogor hálot, munafekor hálot, hédinot faiba yá. Iín koumoré becá becí boyan goittám. Tuáñra héen no buijjó, tará hókkor jomat de nizam mari roiyé de. Tará zedin dile bordac no goríbo, zedin bordac no goríbo, zedin tará mukóttu zubanottú baáir neelibó, elan, azadir elan zedin neelibó, hédin dekíba tuáñra Arkanor hálot. Iín koumoré becá becí, añáráttu iman toilla de, Moge dec loi felaiyé de, Moge saá de kobza gorí felaiyé de, Moge saá de sainbod mari diyé de, Moge saá de bouta tuillé de. Zibonot ói no fare, Ruáingar hók agedi Mog ai fare de. Hotá buijjó né? Ruáingar bisar age de tolla, Ruáingaré jinosaid goijjé de tolla. Ene, tóile híyan dec ekkánor mazé ar uggúa hókumot bointi, duniya yíanor mazé fura duniyar giya táka foribó. Honodin héndilla gaa kuñdó hókumot gorá yían ar gór no aái nize bañdí támme siri doriyaré. Yían fura koumor, fura duniyar kobzat. Hókumotor ekkán dec. Eñre kela no. Moge mone mone mongela hádde, Amir sábe hoiyé de, sópponot deke, oddek hoiyé de no ni. Sóppon deke de tará. Buijjó né? Mone mone mongela hádde. Onora buzí faror. Agottún añárar maa boine zulum háiye de yíanolla yá. Nizor koumor bútore asé de, etolla maa boinottú aijja eddúrot tokká taa foijjé de. Añára fura koume híyan buzí no fari diya. Buijjó né báiyain? Zodi taráre dhak oiya no táito, zana doiya no táito, fara saf asé, saf nai, iín dahái doiya no táito bóli Mog zindigi dóddo Ruáingar farar mazé ati findar no óito. Yían hásil gorá fore, yían hásil goró goi. Ziyán forosi ain farai giyói, yían goró goi. Tui sañda gorí dec bidecóttu hórat kuñzi, thiañ kuñzi, manúic jonnotot mazé gólai ar no diyó. Jihátor rastat mazé lamiyaré, jihad goríyaré jonnotot gólai do. Ehón. Buijjó né? Ar lamba lamba waz hoi hoi, lamba lamba uldha fuldha fotuwa di diyaré ham iín no goijjó, sóiyi fotuwa di, sóiyi jihátor elan gorí, sóiyi jihátor lamai di matát kofón bañdí, jonnotor mazé gólai do, koumoré yá. Thaim ibár mazé yó Amir sábe zodi boiyan di baade yó zodi tuáñra gunsum mari, han mari, rui fúñta di, meçá di táikto hon goilé, tuáñra dini elóm foijjá manúic no de yían dilottú nela bái mara. Dhak fúinno azadi logói. Ruáingga báiyain, juan báiyain, azadi logói. 15 bosór zaloti uor mikká bekkín zogói. Ar no táikko eçé. Ar boi no táikko. Mogor gairot goró. Islami dinor gairot goró. Mogottú bodola loibar gairot goró. Islami dinor imani jozba ano, jihador jozba ano, jihador elan goró. Buijjó né? Tal tal gole goiya zai. Mog Arkanor zobinor mazé Amir sábe zendilla hoiyé, nam nicán furai felo Mogor, keliyar, Allar nam loiyaré. Maa boinor bodola lo. Duniyair mazé Islami din manedde, iman asé de musolman endilla begairot ówa no foré. Maa boin tal tal furai feledde lagai di sai táikko de tuáñra. Ín tuáñrar dóilla koum. Tuáñrar tinaró nirocottú niroc, nirocottú niroc. Hé tinaró niroc, Mogor tinaró niroc koum ar nái. Híine aijja tuáñra híinor fiça hoódde. Aijja híine añárar maa boinore rek goredde. Honó gairot morot fuain tuáñra? Eé, gairot morot fuain? Nizor iman borabor asé né? Suke háne fon no deká foribó endilla odot óile. Ó ma, mor maa boinore zulum goredde. Mui ken duniyair mazé eçé boóri mor jan di felaim, mui ino, mor maa boinore itare uggúa mari óile mui itar loi cóhid óiyum, mui engol ami zagói no foribó né? Bodola loi, Allar rastar mazé, jihador rastar mazé, mui bodola loi. Hámaká deháim mor maa boinor. Gairot morot fuain óile musolman fuain óile ami zagói foribó. Amir sábe hoiyé de no né, fiddiyaré zogói, íba no. Cína lagai di muúmikká zattá bade. Buijjó né? Yá ottá yuma. E yar agottí ottá ye, yá akiri thaim ibár mazé yá ottá yum. Ekkuare akiri. Buijjó né? Onoráre yián aros gorá zar. Tuáñra kemor mazé, kemor mazé. Zedún kem asó, dai dai niyoli niyoli foittó kemor mazé no zadde hítare laçi baijje baijje loi zoiya. Hotá buijjó né? Foittó górottú baijje baijje loi zo. Tuáñra dini báiyain jamaat badiyaré zo, niyalo foittó góttu. Jamaat badi zai nelai nelai loi zo, foittó górottú. Noóile tuáñra Arkanor zobinor girós golai no faribá, Arkanor zobinor Ruáingga golai no faribá. Thaim ibár mazé ar. Ibá akiri thaim. Ruáingga koum balu haindar mazé aigiyó dhekka mari mari Moge félai dedde. Doinna, doulot doinna aññí bekkún así. Iínor mazé aññí así. Tuáñra iínolla sinta no goijjó. Hone hoiyé de? Allaye hoiyé de. Óine, aijja tuáñra híin foijjó hoódde noó né? Híin foijjó hoódde noó né? Híin foriyaré kiyólla kitab íba, fata íba ulda, giya algaiyaré areggúa fata giyói, jihátor boyan íbarottú. Jihátor ziín elan goijjé, hádis Kuranor mazé ziín elan gorí diyé, jihátor hóruf asé, tuáñra fata híin algai felódde. Tuáñra ze moloi ókkole fuain forór, 200, 300, 400 dóre, híin ó tuáñrar dóilla moloi hábes óibo de. Gom hábes, gom moloi no óibo. Jihátor rasta no sinibó de, maa boinor ijjot no basaibó de, nizor dec no basaibó de, nizor iman no basaibó de, nizor mosóit modarasa no basaibó de, nizor hádis Kuran no basaibó de. Dini elóm foriyaré híin moloi sáb no. Híin moloi sáb no hoóidde, noóile hoói aitó hoó. Híin hábes ó no, moloi sáb ó no híin. Fek faloinna híin. Allar dorbar mazé, hácor kiyamotor maçor mazé, lombor uwar mazé, cúruttún tuáñrattú tuáñrare cúrur hátar mazé, agor hátar mazé tuáñrare tíya goraibó de Allaye. Ze tuñí Ruáingar maa boinain duniyaittú kafere cóhid goijjé, Bormar zaleme, inor juab tuáñrattú diya foribó. Sai táikko, añára to tuáñrar uore tuli diyum de. Tuáñrar uore moloi sáb, giya hábes sáb tuáñrar uore tuli diyum de añára. Añára direct juab híin diyum de, moronor baade añárálla Allaye juab, duwa sual goré de thaim tuáñrar uore tuli diyum de. Iín tuáñra mani loiyó. Iín zimma diyé de tuáñrare, añáráre tuáñra no faraiyó, añára tuáñrattú beci zani iín. Duniya yián akiri zobanar mazé nobi fúrai zaibar mazé zimma haré diyé, moloi ókkolore diyé de. Allaye yián hoiyé de. Tuáñra hé moloi hanor mazé rufi uthá mela di, jihátor boyan no gorí, jihátor hóruf no fori, híin algai ulda ulda fotuwa dór, hóde kuwot nái, doulot nái, tuáñrare doulot Allaye diyé de kolma córif, hétti doulot ar nái. Tuáñrare híin foitto hoiyé de niki eçé? Híin foitto no hoó. Geranti tuáñrattú za foribó. Háñcor kiyamotor maçe maa boin cóhid goijjé de kafere zena gorí gorí aré, híinor juab tuáñrattú diya foribó. Híin tuáñra juab di no faribá. Híin goba bonibó de, bekkín uçibó de. Allar hañsé sual goríbo híine. Ai Allah, añárattún baf no accíl, añárattún báiyain no accíl, añárattún morotfuain no accíl, añárattún aijja faijja no accíl, añáráre kaferore lagai di, itará dáiye goi de. Sai, sualor juab do sai. Añáráre zena goijjé, añáráre háitte maijjé kafere. Itará añárar baf báiyain bekkín dáiye goi, añáráre diyaré lagai diyaré. Saiyó, basi no faribá. Kiyamotor maçe basi no faribá. Tuáñra ne Ruáingar moloi sáb, eé? Ruáingar bútore elom foijjá kolodde? Ruáingar elom foijjáre Yasin ibá ellam diya. 2012 lóti. Ruáingar elom foijjá inore Yasin ibá zidara. 2012 lóti. Ziyán no sine de, nizor din no sine de, héndilla moloi sáb Ruáingar in. Gom moloi sáb eddon eddon nái. Cótor mazé fañs zon asé de, Ruáingar fúañti sát asé. Híin óilde alem. Ruáingar fúañti lakor mazé fañs zon asé de, híin alem. Híin óiye de jihátor rasta sinoiya. Híin óiye de Allaré dhooroiya. Dini elom motin soloiya. Dini elomoré hásil goróiya. Koumoré sóiyi mote dahái doiya. Híin. Hoçé lakor mazé fañs zon asé de híin. Uin bekkín zoloi ókkol. Fet faloiya ókkol. Sañdabazi. Foriyar decór unnoti gorí diya. Híin. Amir sábor boyan fúniyaré tuáñra gumsum mari táiba ziyán goillé tuáñra moloi, tuáñra háfes, tuáñra ziín ustad boniyaré cágir tuáñra forór, tuáñrar dóilla óibo de híin bekkín. Hazot no óibo de. Tuáñra yián ekkíni mani loiyó. Ze ustade zendilla forá héndilla, ze ustade zendilla cíkkita de héndilla, maa baforé fuainde zendilla cíkkita de héndilla. Híin tuáñra buzi loiyó. Awame no zane de no. Awame yó cúndoijja zane. Awame yó cúndoijja zane. Tuáñra añáráre age rasta híin dahái no do. Yá yó tuáñra dahái diyó de no. Añára dec bidecor alomottú fúnidde. Dec bidecor alomottú cíkidde añára. Híin tuáñra mani loiyó. Buijjó né? Jihátor rastar mazé tuáñra no diyó goillé, tuáñrattú hácor kiyamotor maçor mazé juab dibar honó rasta do nái eçé. Jahannamot zaiba diyó tuáñra age, jonnotot zaiba diyó tuáñra age. Yián mani loiyó. Íba jonnotot zaibo de, íba sóiyi asé íba zaibo de. Besi ígin no zaibo. Koum besi ar din no zaibo. Koumottú sañda tuli ar din no zaibo. Maa boinoré kafere lagai di, nizor dec mogoré di, ar decór unnoti goríya, ar decór sañdabadi goríya, iín no zaibo. Zindikit. Iín mani loiyó. Aró hoódde añára moloi sáb, añára alem ókkol. Duniyair mazé dec guñça fúrai feli, maa boin fúrai feli, ítara bóle alem, ítara bóle moloi sáb. Cuk kaçi roiyé tar tar bou fuain tete sibi dóri dóri. Moloi Mustak sábottú zolor bútore zindigi kiyólla gorédde Moloi Mustak sábe. Eé burá hále, 60 bosór boicór mazé. E íba ezzone foijjé diya héçiya. Burá hále íba foijjé diya. Íba dikké de híin, íba zane de. Zedún tonzimor bútore asé, zedún sobuddaror bútore asé, híine foijjé de. Jihátor rasta híin. Ar uine tuáñra no foró. Ruáingar moloi sáb foti mone hoilé awam ettefak nouk, mackor ettefak nouk. Moloi sáb foti dini bolo, dini elóm foijjá moloi sáb foti. Uggúa forinna fua ítar tiddúa. Bekkúnottú ettefak ek hotá ówa foittó. Jihátor yiánor mazé. Mone hoilé tuáñrare duniyaittú hálak gorí felók bekkín. Tuáñrattú híanottú fissá no za foittó. Híanor mumikká za foittó. Koumoré dahái diya foittó. Honó moloi mackor, honó mastor, honó awam, honó din ar beha táki no faittó. Tuáñra ettefak ói za foribo moloi sáb ókkol. Dini Islamor dhaíba baintá bóli hádisor Kuran Córif híin átot loi koumoré boyan híin dita bóli honó din manúic beha táki no faittó, ulda fulda soli no faittó. Garanti dini hamot lamiya foittó. Tuáñra híin no goró de, hétolla koum endilla táikke de. Bekkún tuáñrar uore zimma híin. Mok fonná foijjé de, duniyabi fonná foijjé de, híin de, híinor hotá no hoó de no hoó. Híine de híin zanileyó no zane fán gorí, no zane de Mok fonná foijjé de, híin héndilla zane. Mogor gua zane de, zulum goré de íba. Tuáñra zani fúni dini elóm fori baade, tuáñra híinoré dhoródde, moraré dhoródde, eé? Bái, onor beca beci cúkuriya. Toi hár uggúa báiyainde abas híin tuló. dec bidecor mazé zedún asó Rohingya báiyain, onora abas añára ziín tuillí, Cáker bái óite, aññí óite, ar uggúa bái óite, ar Adoijja bái, Holil Abbas bái, onora abas ín tulo. Hár uggúa bái ín tulo. Abas íba tula foribó. Tuáñrattú kemottú át tani diba, diya sáf bon gorí fela foribó. Añárattú zobinor bútore mori zargói de híinolla fórok beci ói giyé goi. Iíne foriyatti háiddo far, nizor fuain dec bidecot thalai ói giyé de, iínottú háiddo far, baade saade fura duniyaittú háiddo far, híyamar luçi luçi háite endilla cúkkor hána ar no faibó. Endilla magile mottor, no táile mottor thiañ tal fore goi tarár héçe. Gabi fore fán gorí, gurubot tuli dile mottor gabi fore fán gorí, 1,70,000, 80,000 endilla endilla fore goi. Tó tará héçe jihad goittó zaibo né? Ín bon gorá foribó. Buijjó né báiyain? Onora buzibar kucíc goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.